Iko, soberi topita, Iko, soberi. Boko, ajde, Boko. Prva. Iko. Marijan, bravo. Napretaj, ja. Bravo, Žiki, dobro, Žiki, ajde nas na mjesto. Boko, možeš, Boko. Ajde. Prva, prva. Bravo, Jando. Viki, Nikola, ponazad pomogu. Ajde, Nikola, dođi. Ajde, pobrza, pobrza. Viki, sprit, idi go, idi. Duplo izgre su. Tim. Dobro je, Giće, dobro je. Igraj slobodno, ajde. Idej, Riki. Bateri bizi. Zapravo 8, tako li? 8-0. Mislim. Stój, Giće, stojim! Napred! Zastavi, Goran! Moja! Ajde, Gićo! Žike! Tako! Žike! Gol. Dobro, Giće! Viki! Приемница. Знаю, как я? Goran! Žike, čovek, panj, ajde! Time ponapred, voli napred! I prije i for! Dobro je! Igraj! Ej! Širi! Odi me Bojanci, Ajde Bojan! Završi! Bojan se završi lijeva, Bojan! Goran, kada je Goran? Čekaj! Time, pomogni, tati! Ajde, potvrsto! Time, Ando! Idi, Mark, naprši! Saka, pičo! Voli me, njegovi Filip! Saka, širi! Malom. Ajde, Bojan! Ajde, Bojan! Ajde, igri po živoma! Saka, Mark! Idi, pušti! Otisni me. Ajde! Selo, Mati! Selo, isti! Ne. Ajde, Bojan! Ne, snimam.
Ti počne dođete. Niki, mjesto ti! Džave, tako li? Aha, pa dobro. Atsto i Gić Ajde. tu cit! Trujcaj! Martin, čovjek! Mali čovjek! Niki, nastavimo se, a ti zidu! Tamo! Kolep se time! Giće! Kolep se malce! Tiago! Izbi! Dime, Martin! Dime! Dobro, daj! Dime! Pomogli u sredicu, Dime! Dobro! Čitnije samo čitnije. Samo čitnije silnije. Ili čekaj, for, pušti for! Dime, ajde, gotovo je, kraj isto, ajde, gotovo, ajde. Šuti go! Ajde, mjesto! Dime, pomogli, Dime! Matej, Nikola! U igru! Dime, u igru! Prvo, Anko! Voli! Dime me! Dime, ne se plaši! Dime, igra, ajde, gotovo je! Pušti se, Žike, napred! Martin, bega napred, Martin! Už to 6 minut. Martin, poli! Napred! Ne znam, ne Dime, jedu. prije! Sjetam se! Dime! Ate, ajde, ajde! Odlično! Gigi! Odi, mali! Odi! Bravo, mali, bravo! Dobro, Dime, Martin! Martin, tu! Stvarno će ostaje? Dime, tamo! Ajde, pomogu! Ado! Sad ima, Žike! Bravo, Martin, bravo, Martin!
сега влезе от само. Кристиjan, ти! Кристиjan, влего и бари топка. Кики, бе, бари топка, ти. Кики! Що правите пред гол? Не е корнер, бари му топка. Бари му топка, не може тук да играш. Ете така. Отлично. Друга! Друга! Иди, Марко! Ама, взема Марко! Иди, Марко! Браво, Марко! Пушти, Марко! Диме, отвори! Малки! Никола, на место айде.